2018 2020 ӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ фидӕны разамонджытӕ цӕттӕ кӕнынӕн радих кӕндзысты 19 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй закъоны проект арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Абон та йӕм ӕркастысты хицауады радон ӕмбырды. Закъоны проектмӕ гӕсгӕ цӕттӕгонд цӕудзысты ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ бынӕттон органты разамындмӕ ӕрыгон кусджытӕ. Если рассмотреть все уровни власти, то у нас порядка 2200 руководителей. Это руководители органов исполнительной власти, руководители учреждений различных. Поэтому нужна постоянная системная работа по отбору кандидатов в резерв управленческих кадров. Министртӕ ма ӕрдзырдтой сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырады тыххӕй. Уӕрӕсейы президенты майы уынаффӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл дӕр. Курдиатджын сывӕллӕтты рабӕрӕг ӕмӕ сын баххуыс кӕныны тыххӕй республикӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн регионалон ресурсон центр, фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ. Цалдӕр паддзахадон ахуыргӕнӕндоны куыст фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй сӕ баиу кӕндзысты. Зӕгъӕм, сывӕллӕтты техникон сфӕлдыстады хӕдзар, сывӕллӕтты экологон-биологон ӕмӕ сывӕллӕтты техникон сфӕлдыстады республикон центртӕ. Сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзонг фӕсивӕды сфӕлдыстадты рӕзты центр «Заря» та суыдзӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны хайад. Сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕ «Виктория» ӕмӕ «Хуры тыны» хъомылгӕнинӕгтӕ зынгӕ кӕй фӕкъаддӕр сты, Уымӕ гӕсгӕ сӕ баиу кӕндзысты. Азымты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕ ацы азы рауагъдонтӕй дыууӕ уагдоны цӕрӕг сывӕллӕттӕ 44 йеддӕмӕ не сты. После окончания ремонтных работ, работ, которые проводятся в настоящее время в детском доме Хоротон, наполняемость жилых помещений с учетом норм СанПиН и требований постановления 481 составит 60 мест. Так как в республике наблюдается тенденция, устойчивая тенденция сокращения количества воспитанников, содержащихся в организациях для детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, возможность наступления негативных последствий в результате реорганизации детских домов отсутствует. Таким образом, принятие настоящего постановления позволит реализовать права детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, на содержание и проживание в условиях, отвечающих требованиям безопасности, способствующих их социализации и дальнейшему развитию воспитанников.